Horas madihita saluhut nadamang dohot dainang, adorang sota tangihon hatani debata jumolo mahita martangiang. Dami na sumurung na siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang, jamita tuhita di bagasan minggu taon, Ima jamita tu minggu tanggal 10 September tahun 2022 manang di minggu na pa-10 ton dung Trinitatis. Tarsurak ma di Matius bidu 4 ayat sada rodi ayat 10 sada. Songonom mahatana disi laos ta paihutihut ma. Dungi ditugihot to di ima Jesus tu halongonan asa diujuni si bolisi ibana. Jadi dung 40 hari, 40 borngil lelengna somangan ibana. Malema dihilala. Dungi didapoton si pangujuni ima ibana. Nin nama. Molo natutuho anak ni debata, dokom matu batuon gabe si panganon. Alay nin nama mangalusi. Nadidok suratido. Apalah holas si panganon hanguluon ni jolma, tung nasa hatani debatado, naro sian ibana. Dungi ditugihos si bolisima ibana tu huta na badiay. Di pajongjong ma ibana tu atas bagas joroi. Dungi ninna mamadok ibana. Molo anak ni debataho. Tibukom madirim tutoru. Ay didok suratido. Dohonon na do aka suru-suruan manangan nangakko. Asa unang tartutuk patmu tu batu. Dunginin na Jesus mamadok ibana. Dohot-dohot disurati. Dang jadi ujunammu Tuhan debatam. Dungi diulahi si bolisima manugihon ibana tu pusu ni dolok na tibusi tutu. Dipatuduhom matu ibana nasa harajaon na diportibion. Rodi hasangapon nai. Dungi ninna mamadok ibana. Saluhut nai lehonokku dotuho. Molo olo homar sobat wau. Dungi didok Jesus mamadok ibana. Laho mahone bolis. Ay didok suratido. Tuhan debatamdo si sobaumu. Sasada-sado si oloammu. Dungi ditadikko si bolisi maibana. Jadi Roma akapar di surgo. Marhubasi di ibana. Ido yang gosaha ni turpuki. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus. Ia turpukon ima na diuduti siadung tardidi Tuhan Yesus. Ima dipadidion ni si Johannes padidi. Laos disidi pataridaho debatado. Ia Yesus do anak haholongan ni debatai. Jala tarida doi. Dibuat to di ido Yesus tu halongonan. Asa diujuni si bolisi ibana. Di na mangujuni si bolis didokdo hatana parjulu. Molo tutuho anak ni debata. Anak di debata na diujuni ni si bolisi. Mangaleho respon na positif di hasitongan. Ima na pataluhon si bolis. Laos disima diuji. Tutudo Jesusi anak ni debata. Manang tutudo Jesusi songon padok ni debata. Nama dok ibana do anak ni debata. Damang dainang borhak petuhan Yesus tusin merhite-hite panuguan ni toddi. Ditugu-tugu toddi ido ibana. Ima debata isa diri. Ima toddi ni Yesus Kristus. Ima toddi porbadiai. Ditugihon Tuhan Yesus tusi manang naborhak do Tuhan Yesus tu halongonani. Patupa parpuasaon. Damang dainang ia parpuasaon dihalak Jahudi manang di bangso Jahudi. Songon sada kewajiban ni ugamo dosa sitong na diulahon na sida. Adong puasa namar patang mangan. Manang di sada-sada ulaon.
Adong puasa na somangan, manang dang minum, manang puasa total. Adong puasa arian, adong puasa borngin. Alay na pinatupan ni Jesus marpuasa total 40 hari 40 borngin. Bilangan 40 sarupa do tu pardalanan ni bangsa Israel na ruar siya tano parhatubanan. Jadi sadatadda doi nalaho patuduhon ha Mesiason ni Jesus Kristus sendiri. Puasa na pinatupan ni Jesus, dada sarupa doho akan na pinatupan ni parugamo na asing dinamasa ditiki. Di siala kaparise doho saduse mabahen puasa ala ni kewajiban ugamo na do. Alai yang go puasa na pinatupan ni Jesus, sarupa do songon na didokna na tarsurat di Matius 6 ayat 10. Uju marpuasa hamu, undang mapala surbut panelemuna idaun songon di halak pangasi. Ai dipasiki do buhina sida, asa haru tadda parpuasaon na sida di ida halak, na tutudo na hudokot tuhamu, nung ngasahat di jalona sida upana sida. Damang dainang, marhiteho ni dipatuduhon Tuhan Yesus songod dia do parpuasaon na sitong. Parpuasaon na pinatupan ni Tuhan Yesus, ima parpuasaon na mangalati dirina. Ditugu tod diipe Tuhan Yesus, ima asa diuji do ganup nasa hade batau ni, asa dipatuduhod de batama marhitei, na telu do sibolisi, binahen sumurung do huaso ni debata na pinatuduhon na di bagasan hadirion ni hajol maun ima di Tuhan Yesus Kristus sendiri debatana tarida debatana gabi jolma di tonga-tongata. Damang dainang diuji do ganup nasa akana porsia itu tu asa molo mangulu ibana di bagasan Yesus Kristus. Dang telu bahenon ni si polisi. Dang madabu tu pangujuna be. Malotung pero si polisi mangujuni ganup nasa kana porsiai. Alai dang tarujunan ni si bolis. Ala di bagasan de batahita. Jala di bagasan ibana ma akana porsiai mangulu. Jadi ganup nasa kaparnguluota. Molotung pe patupa parpuason. Molotung pe patupa ganup nasa akka ulaun partod dioni. Tapatuduhom ma di bagasa parnguluot taon. Natotongdo na mangulu hita di bagasa debata. Natotongdo na mangulu hita di ganup nasa hasitongan na. Molo tigor sitok kita mangulu di bagasa Tuhani. Dang tarujunan ni sibulis behita. Dang tarbahen ni sibulis be. Dinalaho maddabuhok kita tuganup nasa akadosai ala debatado na marhuaso dihita. Damang dainang na hinaholongan. Naparjolo di pangujunan ni sibulisi. Didokma molo na tutuho anak ni debata. Dokkom matubatuon gabi si panganon. Manang gabi roti. Tutu rodo si pangujuni manang sibulis. Ditikina laho mangujuni Jesus na malay. Alay dia lu si Jesus dohot denggan diganup nasa hatani debatai. Song natar surat di 5 Musa 8 ayat 3. Apalah holas si panganon hanguluan di jolma, tung nasa hatani debatado, naro sianibana. Alus di Tuhan Yesus si patuduhon esensialitas ni parnguluan ni jolma. Nang saluhut na adong di bagasa portibion. Si panganon ga bisa da narikot doi, sian akan narikot na adong. Jala adong do narumikot sian saluhut na narikoti. Ima hatani debata sendiri. Naso tarpasirang siad debatai. Laos ido na marguguihon. Ido na panguluhon. Ala siad debatado hanguluan. Siad debatado ng roti. Siad debatado ganup nasa si panganon. Siad debatado sa luhut na nasa na adong. Di sialani mana mahita damang dainang. Alana ditiki hamaolak kita di si panganon. Manang ditiki na malehita. Ditiki na mauas sita. Boy do pakyon ni si bolisi situasi i. Dinalaho mangujuni hita. Alay taingok ma. Dang nasa luhut na ganup nasa narikoti. Nagabi naurikot.
Alana riko situtu, ima hasitongan hati goran, ima hasatiaun tu debata. Debata ido mulani saluhut na nasana adong. Jala debata ido narumikot di bagasan parangulota. Napadua hot diujuni si bolisima, Tuhan Yesus muse. Laos di namangujuni si bolis. Dibuam ma Tuhan Yesus. Tu inganan na tibu di huta Nabedia manang di Jerusalem. Didok si bolisima tu Tuhan Yesus. Asa dabu hononna dirina tutoru. Ala didok si bolisima mamake hatani debata. Dohonon na doa kasuru-suruan manangan nangako. Asa unang tertutu pak mutu batu. Pangiduan pak di pangujunan ni si bolisi. Na dipangidu ibana do dohok Tuhan Yesus mangujuni debata. Damang dainang. Dia lu si Yesus do hatani si bolisi. Na tersurat di 5 Musa ono maya 10 didok. Dang jadi ujunommu Tuhan debatam. Dang tarujuni si bolis Tuhan debata. Dang talup huasoni si bolis lahu maddabu Tuhani marhite pangujunan. Boha hita jolma. Hita jolma pe dang marhuaso mangujuni Tuhani. Disyala ni unang mata coba-coba mangujuni debata. Molo adong namadok. Parholong roha do debata diaka natino pana. Disyala ni sarihonon na dongolukku nang pe so mangula au. Dibaheni holan na hudul maau jalamudong. Rodoan not Tuhani manarihong ngolukku. Pataru si panganod doho sinumokku. Damang dainang. Jolma na madok si songoni. Naong si bolisod dui. Jolma si songoni ma naong madabu tu baga sa pangujunan ni si bolis. Gabi sarupa pangalahona na mangujuni. Dohot hata ni si bolis. Ima dinalaho mangujuni Tuhan Yesus. Mangujuni debata ama nang todi porbadiai. Songon pabahenan ni si bolisi. Damang denang nahilaholongan. Napatuluhon di coba si bolisi mamuse dinalaho mangujuni Tuhani. Imana binuan ni si bolisi Tuhani tuduluk na tibu. Jala dipatuduhom manasa harajau doho hasangapon na. Idok asai malehonon na tu Tuhan Yesus. Molo-olo Tuhan Yesus si marsoba tu si bolisi. Damang dainang. Dia lu si Tuhan Yesus do hatanai. Tuhat debatam do si sobbaumu. Sesede do si oloammu. Ujungna di palau Tuhani masih bolisi. Marhitei damang dainang. Arta hamorao doho pangkat di portibion. Doho akka haulion ni portibiope. Jok-jok do dipake si bolis laho maddabuho jolma itu toru ni totna. Di pangasahos si bolisi do akka na adong di portibion na laho mangela jolmai. Asa marsob batu ibana. Di syalani unang magabi madabu hita binahen ni arta hamoraon. Nak kasangapon dohot akka haulion na di portibion. Isarana dipake akka dalan na susuman. Dalan na sotigor. Asa mamora. Asa dapota pangkat na tibo doho lan nasing na. Unang maasal madapot na pinarsita ni roha. Sitong manang nasotis sitong gabi dang rikot manang gabi dang dihaporluhon. Si songonima naong madabu tu bagasan parsobaw tu si bolis. Dungi muse aka nalaho mangido haguguon ni portibion. Boy marhite datu. Asa dapot na pinarsita ni rohana. Aka si songoni naong parjolo do pasahato dirina tu si bolis pangagui. Nang pedapot na pinarsitana. Alayang gungulu ni parjabar do di hamatean. Ikot Tuhani do si sobaon. Jala sasadasa ni Tuhani unang adong na asing. Rahis manang maolpe parnguluoni. Tuhad debatado si sobaon. Ay holad disido hasitongan. Dohot hanguluan namanot tongi. Damang dainang. Marhite-hite jami taon. Dipaingot Tuhani mahita. Asa manati ta. Asa unang madabu hita ala ni pangujunan ni si bolisi. Manati ta. Sotong dipake si bolisi ganup nasa akan narikoti mangujuni hita. Gabi maddaw hita siya debata.
Mana mahita, boido pakkeon di sibolisi hata ni debata, dinalaho manguljuni hita, asa dohot tita manguljuni debata, jalan apa tuluhon, mana mahita, ala boido pakkeon di sibolisi, ganup nasa hasangapon na di portibion, dinalaho mangujuni hita, asa dohot tita madabu, tuganup nasa subiani dosa. Damang dainang, molotung pemargat tisorin na masa di bagasa parangulot taon. Sipata las niroha, sipatado boitarilu hita, binahen niya kanamasay. Boy do mabahen, mubang lonok kaporsyaon ni sasahala. Jada ditiki hagaleon nai, jut do si bolisi mangujuni jolma. Di somma nai kotakas boto otak, manangaha penamasa di bagasang ngulut taon, manang bohape pangelailaan ni si bolisi, unang mata oloi medebu tu bagasad dosa. Rap mangalaka mahita dohot Tuhan Yesus, naung pataluho si bolisi, talup dohita mangadopi sa luhut na habisuhon ni si bolisi, ay nunga parjolo pinatalu ni Tuhani, ganup nasa subyana. Atong damang dainang, tapasaha manguluta, mangalakahon ganup nasa lakata, rap dohot Tuhani, disado gulmit ni nguluta, taruli mahita, dihamonangan na manotong, laos bongot tuhanguluan na manotong. Tuhan debata na mangaramoti, dohot na mamasu hita sa luhut na. Amen martangia kita. Mauliate madihuali jahuba debata, marhite-hite hatami, laos sahapom may tubagasar rohanami, pargugui hami Tuhan, dongani hami, laos dongani mangganup na salak kaningulu nami, asa taruli hami, dihamonangan, dohot dihanguluan na manotongi, di bagasan guar ni Tuhan Yesus. Amen.